Chers amis, prenez tout le temps qu'il vous faut, vraiment tout le temps, posez-vous là où vous êtes, même si c'est au milieu du salon, même si le linge n'est pas plié, même si vous êtes en retard pour quelque chose qui peut attendre, car rien n'est plus urgent que ce moment où vous vous autorisez enfin à respirer sans culpabilité. Fermez les yeux si vous voulez, ou gardez-les ouverts, peu importe, mais laissez-moi vous parler très lentement, très bas, comme on parle à quelqu'un qui dort presque et qu'on ne veut surtout pas réveiller brutalement, comme on parle à un oiseau blessé qu'on tient dans le creux des mains en attendant qu'il retrouve confiance. Ce que vous attendez depuis toujours, ce rêve que vous avez rangé dans un coin de votre cœur parce que la vie vous a appris à ne plus trop espérer, cet amour que vous avez cru ne jamais mériter vraiment, cette paix que vous voyez parfois briller dans les yeux des autres et que vous pensez être réservée à ceux qui ont mieux réussi, cette version de vous-même qui rit sans tenue, qui dort sans cauchemar, qui se réveille le matin sans avoir à se forcer à sourire. Tout cela vous cherche déjà. Depuis longtemps. Depuis toujours. Il vous cherche avec la même intensité que vous avez mise à le chercher, avec la même patience, la même obstination, la même douceur obstinée. Il porte votre prénom gravé en lui, il connaît la forme exacte de la place vide que vous portez en vous depuis si longtemps, il connaît l'odeur de vos larmes quand vous les cachez dans l'oreiller, il connaît le son de votre rire quand il éclatait encore sans peur. Il n'a pas besoin que vous couriez plus vite, que vous soyez plus parfait, que vous ayez enfin réglé tout ce que vous croyez devoir régler avant de mériter. Il a seulement besoin que vous cessiez de fuir, que vous cessiez de fermer la porte, que vous laissiez un petit espace, même minuscule, même tremblant, pour qu'il puisse entrer. Respirez. Inspirez lentement, 4 secondes, 5, 6. Retenez un instant. Expirez encore plus lentement, 8, 10, 12. Encore. Encore. On a tout le temps du monde. Ce qui vous est destiné ne connaît ni retard, ni concurrence, ni injustice. Il ne regarde pas le calendrier humain, il ne regarde pas les cases cochées, il ne regarde pas les performances, les corps, les comptes en banque, les nombres d'abonnés, les diplômes, les « il faut ». Il regarde seulement la taille de votre cœur quand il est enfin prêt à recevoir sans écraser, à aimer sans posséder, à vivre sans avoir peur que ça s'arrête. Il arrive toujours à l'heure exacte où vous avez fini d'apprendre ce que vous aviez à apprendre dans l'ombre, où vous avez fini de vous pardonner vos maladresses, vos lenteurs, vos silences, vos colères, vos abandons. Il arrive quand vous avez fini de croire que vous deviez être quelqu'un d'autre pour être aimé. Il y a en vous un cri que personne n'entend jamais. Un cri qui ne sort pas, qui reste coincé entre la gorge et l'âme, qui grandit chaque fois que vous dites « ce n'est rien », chaque fois que vous souriez alors que tout s'effondre, chaque fois que vous répondez « je gère » alors que vous êtes au bord de l'épuisement total. C'est le cri de ceux qui se lèvent avant tout le monde pour que la maison tourne, qui préparent les petits déjeuners, les cartables, les réunions, les dîners, les lessives, les sourires, et qui, à minuit passé, s'effondrent enfin en se demandant s'ils ont seulement existé dans leur propre journée. C'est le cri de ceux qui portent des familles entières sur leurs épaules, des secrets trop lourds, des peurs trop anciennes, des espoirs qu'on a rangés dans une boîte étiquetée « peut-être un jour ». C'est le cri de ceux qui ont appris très tôt qu'il fallait être fort, toujours, qu'il ne fallait jamais faiblir, jamais se plaindre, jamais demander, parce que les autres ont plus de problèmes, parce que il y a pire, parce que on n'a pas le choix. Vous le sentez, ce cri, n'est-ce pas? Il vit dans vos épaules qui ne descendent jamais complètement, dans votre mâchoire qui se crispe même quand vous dormez, dans vos yeux qui piquent quand vous regardez les autres vivre ce que vous attendez encore, dans vos mains qui tremblent parfois quand personne ne regarde. Il vit dans vos « ça va » qui sonnent de plus en plus faux, dans vos silences quand on vous demande « et toi ?» et que vous répondez vite, très vite, pour ne surtout pas avoir à répondre vraiment. Je vais vous dire quelque chose que personne ne vous a peut-être jamais dit assez fort, assez souvent, assez tendrement. Vous avez le droit que ce cri sorte. Pas en hurlant. Pas en cassant tout. Juste en le laissant exister. Juste en le regardant avec une infinie douceur et en lui disant « Je te vois. Je t'entends. Tu as le droit d'être là. Tu as le droit d'être fatigué. Tu as le droit d'être perdu. Tu as le droit d'être humain. Votre fatigue n'est pas une honte. Elle est la carte de tout l'amour que vous avez donné sans jamais compter. Elle est la preuve que vous avez un cœur si grand qu'il a fini par déborder. Elle est le témoignage silencieux de toutes les fois où vous avez tenu debout alors que tout vous criait de vous effondrer. Elle est la médaille invisible que vous portez sur la poitrine, forgée dans les nuits blanches, dans les larmes cachées, dans les sourires forcés, dans les « je suis là » alors que vous aviez envie de disparaître. Alors aujourd'hui, maintenant, ici,
je vous y autorise de toute mon âme. Posez. Posez tout. Posez le rôle du roc. Posez le rôle de celui qui n'a jamais besoin de rien. Posez le rôle de celui qui doit toujours avoir la solution. Posez le monde entier, même si ce n'est que 10 minutes, même si ce n'est que le temps d'une douche chaude où vous pleurez enfin sans vous retenir. Vous avez le droit d'être épuisé. Vous avez le droit de trembler. Vous avez le droit de dire « je n'en peux plus » sans vous sentir coupable. Vous avez le droit d'être tenu, enfin, par la vie elle-même. Et si, juste pour aujourd'hui, vous arrêtiez de croire que vous deviez mériter le repos? Et si le repos était déjà votre droit le plus fondamental, le plus sacré? Vous avez attendu. Parfois si longtemps que vous avez arrêté de compter. Parfois si longtemps que vous avez fini par ranger l'espoir dans un tiroir et tourner la clé. Vous avez vu les autres recevoir ce que vous désiriez le plus, l'amour qui reste, la maison qui sent le propre et la sécurité, le bébé qui dort enfin, le travail qui fait sang, le corps qui ne fait plus mal, le sourire qui ne coûte plus d'effort. Vous avez applaudi, vous avez liqué, vous avez félicité, vous avez dit « Je suis tellement heureux pour toi » avec une voix qui sonnait presque vraie, pendant que votre cœur se serrait si fort que vous aviez du mal à respirer. Vous vous êtes demandé 1000 fois, 10 000 fois. Pourquoi pas moi? Qu'est-ce que j'ai fait de mal? Est-ce que je ne suis pas assez? Est-ce que je ne mérite pas, moi aussi? Est-ce que j'ai raté le train? Je vais vous dire une chose que la vie essaie de vous murmurer depuis toujours, mais que vous n'avez pas encore osé entendre. Ce qui vous appartient vraiment ne connaît pas le retard. Il ne connaît pas la concurrence. Il ne connaît pas la logique humaine du « premier arrivé, premier servi ». Il connaît seulement l'instant parfait où votre cœur sera assez vaste, assez doux, assez guéri pour accueillir sans écraser, pour aimer sans étouffer, pour vivre sans avoir peur que ça s'arrête. Imaginez une graine. Vous la plantez. Vous l'arrosez. Puis plus rien. Des semaines de silence. Des mois. Des saisons entières. Des hivers. Vous passez devant le pot tous les jours et vous pensez, elle est morte. Pourtant, sous la terre, elle travaille. Elle pousse dans le noir. Elle apprend la patience. Elle apprend la confiance. Elle apprend à devenir forte là où personne ne la voit. Et quand elle sort enfin, elle est plus solide, plus belle, plus vivante que toutes celles qui ont fleuri trop vite sous serre. Vous êtes cette graine. Tout ce que vous avez traversé les nuits où vous avez pleuré sans bruit, les matins où vous vous êtes levé alors que vous n'en pouviez plus, les pardons que vous avez donnés sans qu'on vous les demande, les efforts que personne n'a vus, les prières murmurées à 3h47 quand tout dormait sauf votre cœur, tout cela est en train de pousser. Rien n'a été vain. Rien n'a été perdu. Tout compte. Tout construit le chemin. Un jour, vous sentirez simplement un allègement. Un sourire qui naîtra tout seul au bord de vos lèvres sans raison apparente. Une paix que vous n'aurez pas cherchée. Et vous comprendrez que ce n'était pas un retard. C'était une préparation. La vie vous a aimé assez pour vous rendre prêt. Prenez le temps, un jour, d'aller marcher pieds nus dans un champ de fleurs sauvages. Ou restez simplement assis dans un parc. Et regardez-les longtemps, très longtemps. Regardez la petite marguerite qui pousse entre deux cailloux. Regardez le coquelicot rouge qui danse seul au milieu des blés. Regardez le pissenlit qui offre ses graines au vent sans savoir où elles atterriront. Regardez le chardon qui n'a pas peur d'être piquant. Regardez la violette qui fleurit à l'ombre et qui est quand même magnifique. Aucune ne se compare. Aucune ne dit « je devrais être plus grande ». Aucune ne dit « je devrais sentir plus fort ». Aucune ne dit « je devrais fleurir plus tôt ». Elles sont simplement là. Elles s'ouvrent quand elles sont prêtes. Elles offrent ce qu'elles ont. Et c'est suffisant. C'est parfait. Et vous? Combien d'années avez-vous passé à vous mesurer aux autres? Combien de nuits avez-vous passé à scroller, à regarder des vies qui semblent plus lumineuses, plus rapides, plus réussies? Combien de fois avez-vous cru que votre rythme lent était un échec? Arrêtez. Arrêtez maintenant. Vous n'avez pas à fleurir en même temps que tout le monde. Vous n'avez pas à avoir le même parfum. Vous n'avez pas à avoir la même couleur. Vous avez le droit d'être la fleur discrète qui met 10 ans à s'ouvrir, mais dont le parfum reste dans les mémoires pour toujours. Vous avez le droit d'être exactement vous. Et c'est déjà un miracle. Rien ne dure. Ni la joie la plus éclatante. Ni la douleur la plus noire. Ni les corps que nous habitons.
ni les gens que nous aimons le plus fort, ni même ce moment précis où vous lisez ces lignes. Et c'est terrifiant. Et c'est magnifique. Quand vous acceptez que tout passe, vous arrêtez d'avoir peur de perdre. Quand vous acceptez que tout passe, vous commencez à vivre vraiment. Vous goûtez chaque bouchée comme si c'était la dernière. Vous regardez chaque coucher de soleil comme un miracle. Vous dites « je t'aime » sans attendre que ce soit parfait. Vous pleurez sans honte. Vous riez jusqu'à en avoir mal au ventre. Alors dansez. Dansez avec les saisons qui tournent. Dansez avec les gens qui entrent et qui sortent. Dansez avec les matins où vous vous réveillez vide et les soirs où vous vous couchez trop plein. Dansez avec les larmes et les rires. La vie n'est pas une ligne droite. C'est une valse lente, très lente. Et vous êtes invité à chaque mesure. Même quand vous trébuchez. Surtout quand vous trébuchez. Vous avez combattu assez longtemps. Vous avez prouvé assez. Vous avez tenu bon assez. Il est temps de poser l'armure. Il est temps de poser le bouclier. Il est temps de poser l'épée invisible que vous portez depuis si longtemps. Vous n'avez plus à vous battre contre la vie. Vous n'avez plus à vous battre contre vous-même. Vous n'avez plus à vous battre pour être aimé. Ouvrez la main. Laissez tomber une chose. Une seule pour commencer. Une rancune. Une peur. Une culpabilité. Laissez-la tomber par terre. Laissez-la se dissoudre. Vous sentez? C'est plus léger. C'est déjà plus léger. Vous n'avez pas besoin de tout lâcher d'un coup. Vous pouvez y aller doucement. Un souffle après l'autre. Un jour après l'autre. Une arme après l'autre. Et chaque fois que vous lâchez quelque chose, un espace se crée. Un espace où l'on respire. Un espace où l'on redevient humain. Un espace où l'amour peut enfin entrer. Un jour, vous vous réveillerez et quelque chose aura changé. Pas autour de vous. En vous. Vous ne vérifierez plus votre téléphone en espérant un message. Vous ne compterez plus les jours. Vous ne vous comparerez plus. Vous serez simplement là. Présent. Calme. Confiance. Et c'est dans ce silence-là que ça arrivera. Pas avec des trompettes. Pas avec des feux d'artifice. Juste avec une évidence douce, presque timide. Une porte qui s'ouvre sans que vous ayez frappé. Une main qui se tend sans que vous ayez demandé. Un regard qui vous voit enfin, vraiment. Un matin où vous vous regarderez dans le miroir et vous trouverez beau, même avec les cernes, même avec les rides, même avec tout ce que vous avez traversé. Et vous sourirez. Vous pleurerez un peu. Et vous murmurerez. Ah, c'était donc toi. Merci d'avoir pris tout ce temps. Je comprends maintenant. J'étais enfin prêt. Respirez, chers amis bien-aimés. Reposez-vous enfin. Le chemin a été long. Mais chaque pas vous a rendu plus doux, plus vaste, plus vivant. Ce qui est pour vous ne se trompe jamais d'adresse. Il arrive. Il arrive doucement. Il arrive sûrement. Il arrive à l'heure où vous serez devenu la version de vous capable de le recevoir comme un miracle et non comme un dû. Et quand il sera là, vous n'aurez plus rien à prouver. Vous n'aurez plus qu'à dire merci. Et à vivre. Enfin. Pleinement. Librement. Amoureusement. Alors restez là. Restez là encore longtemps. Respirez. Sentez votre cœur qui bat. Sentez que vous êtes vivant. Sentez que vous êtes aimé. Même maintenant. Surtout maintenant. Ce qui est pour vous viendra. Et quand il sera là, vous saurez que vous n'avez jamais été en retard. Vous avez toujours été exactement à l'heure de l'amour. Le voyage commence maintenant. Et pour la première fois, vous n'avez plus à courir. Vous avez juste à respirer. À être. À accueillir. Vous êtes prêt. Vous l'avez toujours été. Ça suffit. Ça a toujours suffi. Respirez encore. Longtemps. Aussi longtemps que vous en avez besoin. Je reste là. On a tout le temps du monde. Tout le temps.